E na kumua karela. Karing memalen ning Israel, mangari kung uran king malanging gabun. Mamulaklak lang anti ring sampaga, maging matatag la yamut anti ring tanaman ning Lebanon. Manyanga la at lumabung, at maging malagu lang anti ring tanaman a olibo. Maging mabanglu la anti ning tanaman a sedro ning Lebanon. Misan pa, mibie la lalam ning kakung lingap. Mananaman lang binutil at maging mabunga la kalupa da ring mulahan ubas. Mibantug lang anti ning alak ning Lebanon. E na la kailangan ning Israel ding idolo. Pagibatan ku la ring panalangin da at ingatan ku la. Mangari kung tanaman a malabung karela a salilungan da, king kapamilatan ku mamunga la. Sana antindian da ring biasa ing misulat keting libru, at isikap da karing pusu ra. Matulid la ring paralan ning Ginu, at ding matulid a tau tutukian da la king pamibie-bie ra. Dapot mitakid la at misakab kareti ding makasalanan. Ing amanu ning Ginu. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. Ing metung a siwalang e ku sadyang daramdaman, ngana kanakung mengamanu, aku ing milako king pupusanan mung mabayat, kildas ku la ding lariu a kekang pupusanan. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala. King oras ning kagutgutan, kaku minaus ka at linigtas da ka. Makasalikut ku king duldul, kanitang pekibatan da ka, at panyubukan da ka, inyang atyu ka karing batis ning Meriba, makiramdam ka, balen ku, kening kakung babala, o Israel, sana kaku makiramdam ka. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala. E ka mikakaliwang dios subali kanaku, e me sasamban ing dios-diosan da ring dayuan a tau. Aku ing Ginung kekang Dios, a midala keti keka ibat Ehipto. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala. Sana ing balen ku makiramdam ya kaku, sana ing Israel mamintu ya kaku. Dapot ing Israel pakanan ke king mangasanting diling trigu, at pakapsian ke king pulut panilan. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala. Ding amanu mu, o Ginu, espiritu la at bie, atilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. King panaun a ita, ing metung a talaturu ning kasulatan, linapit ya kang Jesus at kitnan ne, "Isanu ing maragul diling kautusan?" Mekibat i Jesus, "Iti ing maragul diling kautusan: Makiramdam ka, Israel, ing Ginung kekatamung Dios, ya mung bukud Ginu. Luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, at king mabilug mung kaladua, at king mabilug mung kaisipan, at king mabilug mung sikanan. Ing kadua, luguran me ing kalupa mung tau antimo ing kekang sarili. Alang aliwang kautusan a maigit pa kareti." Ngana ning talaturu ning kautusan, "Tinud ka, Maestro, tutu ing sinabi mu, metung ya mu ing Dios at ala nang aliwa pa sabali king Dios. At ing lulugud king Dios king mabilug nang pusu, mabilug nang pamisip, mabilug nang sikanan, at ing lulugud king kalupa nang tau antimo ing lugud na king sarili na, maigit yang maulaga kesa ketang sablang ain a durulukan at aliwa pang ain." Apansin nang Jesus king biasa yang makibat iting lalaki, nya sinabi na, "E ka marayu king kayarian ning Dios." At kaybat na nita, ala nang mengangas pang mengutang kang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak, pasibayu kekayu ngan pu. Ita la pu kayabe deng Madre this week, deng Madre Maputi, deng mag-retreat la. Mañana naman pu ing mag-retreat, ikami pu once a year, king Tagaytay mi madalas gagawa ning kekaming once a year a retreat, at atin ke pung once a month a recollection. At deti pu, siyempre, reng makanyan a programa king bie tamu, lalu na king bie mi ating talasuyu ning Apung Ginu, iti bakanta panatilian ing kasariwan ning bie espiritual. Kasi ing nanumang kapagsubukan, kasakitan, lalu na ing kasalanan, makalangi king bie tamu. Nya naman pu, patse makanini ing panaun ning Kuaresma, makanini ya ising kekatamung altar, atin tang malanging dutung. Ini naman mu, balamu ala ing bulung. Kasi balamu makanyan gagawa ing kasalanan at nanumang pagdalanan tamu king bie, lalangi. Ikayu pu, sanung itsura yu kareni, ita lang ala nang bulung? O tigang na tigang na kayu? Malangi nang malangi. Pero ing sintingan na pu nini, lalu na El Niño ta ngeni, asang kasanting potang makanyan, lalangi nge gana-gana, pati dikut, bulung, tanaman. Pero neng kaya misan mung uran, sasariwa lang pasibayu ing dikut, saguli tumubu. At akit mu ring tanaman, balamu mamukadkad lang pasibayu. At iyan pu ing image a ginamit nang Hosea king first reading, na makanyan ya agagawa pin ing kasalanan, makalangi ya. Makalangi ya king bie na ning tau. Pero ngana, karing memalen ning Israel, mangari kung uran king malanging gabun, mamulaklak lang anti ring sampaga, maging matatag la yamut anti ring tanaman ning Lebanon. Maniwala ta king kapatawaran ning Dios, king lugud ning Dios. Melangi ya man ing bie tamu, bunga ning mialiwang pigdalanan tamu lalu ning kasalanan. Iya ing mikiupayang pasariwa ning pasibayu ing bie tamu king ambun ning lugud na at kapatawaran. Inya naman pu ing Lent mu naman, ing kule atyu king pisamban tamu, ya pin ing violet na. Bakanta ipaganaka na kekatamung e ta sa milalako pag-asa, busal ning metigang ning bie tamu king nanumang pigdalanan tamu. Uling atin ta pang pwedeng asahan, atin ta pang pwedeng panayan. Ing pung violet, sisimbulu ning hope. Ing hope, pag-asa, asahan. Atin ta pang Dios a asahan. Yang magpasariwa pasibayu king bie tamu, Pasariwan ing pasibayu king lugud at pamamatawad na. Nya, ing pung kekatang gospel, ini tatayran na katamu ketang tune magpasariwa king bie tamu. Kaybat na katang pepatawaran ning Dios, peramdam ing lugud na, o ining panabilin na kekatamu. Lugud tamu naman. Luguran ya king mabilug tang pusu, king mabilug tang kaisipan, king mabilug tang sikanan. At ita, i-express taya, e mu king pamanyimba, e mu king pamangadi, nune ngana king pamaglugud kaparang tau. Uling ngana pin, mas migit palak itang lugud a ini a pakit tamu kesa king nanumang yayain a durulukan king altar. Agyang nanu pang gawan tang pamagdaun keni, agyang milyon pa ing kekang dadaun king Apung Ginu, nung malaut tamu lub king parang tau, maging alang kwenta itang daun tamu. Mas ikakatula na kanu ning Dios itang lugud a payabut tamu kaya kapamilatan ning pamaglugud king metung at metung. Potang kayu pu kareng kekayu, neng kayu biruan da kayu, lalu na patse mag-birthday. Ay, blooming i sister. Birthday na kasi. Kaya neng kayu patse ikang babai, sinabi nang blooming ka, buri nang sabian, siguru in love ka. Potang blooming ka, bibiruan da kang very much in love. Pero ali mu very much in love, nune nya meg-bloom ya, uling ating lulugud kaya. Aliwa ya pu agagawa itang ating lulugud, ampong ika lulugud ka naman. It makes your life bloom. At ini pin pu ing panabilin da reng pamamasa tang ini. Buri na ning Dios, nung mengari tang bulaklak, mamukadkad tamu. Ating magpapakadkad ini king bie tamu, ya pin ing lugud na a alang angganan. At itamu naman, lulugud tamu naman. That makes us fresh always. Amen. Ngeni pu kekatang yatad king Apung Ginu, sabla tang kayadwanan, itamung ing Ginung Dios mismu ing mikiupayang pasariwan ning palaging bie tamu king lugud at pamamatawad na. Ngatang makibat king balang panalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Mapibaba taya at maganaka ing lugud. E ya mapangalalu o makasarili o mapagmatas. Ding obispo at ding pari, apalaganap de sana king mabilug a yatu ing Santa Iglesia. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ing lugud e ya magaspang a ugali, e ya maimut, e masungit. Ding atyu king kapamahalan, kapilan man sana, e ra tutunggen ing karelang sarili bilang mayupayang ginu, nune anting mapagpakumbabang talasuyu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ing lugud, e ya tutula king e mayap a dapat, nune tutula ya king katutuan. Ding miasawa, galangan de sa at luguran ing metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ing lugud, e ya talakasawa. Ing sabla paniwalan na, e milalako kapanayan at pibabata na ing sabla. Itamu ngan sana, atuklasan tala ring mayap dang ugali ring kekatang kaparang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, lalawen mu kami, ikeng kekang tawan, at nga mung sasabi, kambe ring karelang kapintasan at kasalanan, kaluguran ku la. Agyamang e re abalung luguran ing metung at metung, antimo nung makananu kong liguran, ing kanakung lelangan maging maragul yang tagumpe. Katnan mu ring pusu mi king kekang lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, ing kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, panuanan mu reting ain a sidya mi, gawan mung karapat-dapat a daun keka at manatiling sibul ning kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Balang banua, babie me kekami iting masayang panaun, nung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamailasa, kamatayan at pamanyubli nang mebie, kambe ring mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekami ing espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ing kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Kapagaganakan mi la ring maulang mepalyari at minye bayung bie kekami, kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub mi ing larawan ning kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, nu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninang subling mie, lalu-lalu na di Norma, Erlinda, Eduardo at Elisa, ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka. Anti ing pamikatawad mi karing mikasala kekami. Nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Ing keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Ipung mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, Ini ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na. Manalangin tamu. Ginu, pasalamat kami para kaniting banal a misteryo a mamatad kekami keti king yatu, king metung nang dake ning tutuking bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ume tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan.